Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kepaîkeu zie 25 tingkum 2024 ntak mai tinggi kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North Eastern State of Tripura ge namai lut ge tingrui nchi ze rui ze hedui naibe gene mina gekieme lungkahereume bam lei. Chipau luage Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne tettibe rimai ge Tripura tingrui ze hedui naibe bam lungkahereube bam ge peize kechirangkâng kangngabe teitatew ra hangge crore 4 lupat kai ra de lei ze kamkeu gai de lei. Zaine Indiaram lui ge besuitewme MPs zaine MLAs me ramme mpuimi peireige hezai siabe gene tâ kesiabe tâtew gaibe ngka ze kilangbe state ra hangge nnum gai lau. Indiaram ge state ge MPs me zaine MLAs me ramme mpuimi peireige tâ kesiabe zaine hezai siabe tew gaibe kilangbe ze West Bengal gene lei ze kacheu de lei. Association for Democratic Reforms ne sa ze lawmakers 25 state of West Bengal ge la lei ze kacheu lei. Chipau changge Andhra Pradesh ge 21, Odisha ge 17, Delhi benai Maharashtra ge 13, 13 la lei ze acheu, zaine Bihar ge sekui lawmakers la lei ze kacheu lei. Zai Federation of Automobile Dealers Association, FADA me ne sa ze Indiaram lui ge car gari zo lu mak ze pebâm ge ngking bambe lak sena peirei la lei ze kacheu de lei. Pemi kecharangkâng crore 73,000 riâ gum ze. Zai Indiaram ge cricket mi ba ne lak ze ntabe nta chika kesangbe peu Shikhar Dhawan ne du Indiaram ji hanggene domestics ge zaine international ge cricket mi ba ne lak ze ntabe kantabe gene nzenai kepaîkeu zie 24 kam mai ge retire tat te lei ze kacheu de lei. Zai Shikhar Dhawan ne Indiame ji hanggene ODI series ge nâlangbe nta gaibe ze tettibe tingkum 2022 nduikeu ge Bangladesh menai nta gai lube lui de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland, Dimapur Municipal Council, DMC ge tettibe Urban Local Bodies, ULB gu election ge Muslim menai Gorkha hezatme je nominate tew gai beibe lam gene Rising People Party, RPP me ne lu gai lak ze oppose tew de lei. Zai representation samrau lube ze du aipau lam gene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ze peichang gai lei ze kacheu lei. Zai The Rising People Party anui Naga lesiname gube bau ne Dimapur Municipal Council, DMC ge anui Nagame sapat ramme misonggame bamme non-Naga, anui Nagame makme je nominate tew gai beibe lam gene penui lung gai lak kakasang de lei. Zai Gorkha menai Muslimme je chuna Dimapur Municipal Council, DMC ge nominate zaine recommendation peibe ze legislators Zhaleo Rio benai Tovihoto Ayemi ne lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Thoubal District ge namai lut ge tingrui nchi ze rui ndu hang dibe ziegene District gu Disaster Management Authority, DDMA me ne publicme je nching ra hangge rang gai zai petâu nang piam lei mak dizai na, miki gene tatpat mak ze miki lung ge bam ra hang rang gai de lei. Zaine senior Congress leader Bholenath Pandey, tettibe tingkum 1978 kum ge Indiaram gu former Prime Minister Indira Gandhi je kebang gene mpat kai ra hangge kie ze demand tew ze Indian Airlines plane neilimbe gimi peluitewbe tei lu ze hijack tewbe peu tettibe rimai ge pe tingkum 71 gene pakringbe sau gai de lei ze kacheu lei. Zaine Maharashtra State Buldhana District ge getheiliame teachers ne pe gu leisiname mpuimi name mina hangchumme je hezai siabe gene deibeibe ziegene nîm di de lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh State ge BJP gu MLA peu Rajesh Chaudhary ne Bahujan Samaj Party, BSP ge besuitewme mina hangkat Supremo Mayawati je sansia beibe ziegene Samajwadi Party, SP ge besuitewme mina hangkat chief peu Akhilesh Yadav ne nzenai kam mai ge pe peireige defamation case kai ra hang kie ze demand tew de lei. Zai kedeirei herei nsa ne puiting ze bambe ting, zai kedeirei country kecham chamme kakge du desiesia ze bam ting ge Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh ne tettibe rimai ge American defence companies kecham chamme gu captain ze Washington gene ngau hedau ze sam ngau kampau lei ze kacheu lei. Zaine Miss India Beauty Pageant ge Dalit, Tribal zai OBC hezatme gap lam gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Central gu government ze Congress ge pesuitewbepeu leader zai Lok Sabha ge opposition gu leader tabampungbe Rahul Gandhi ne nzenai kam mai ge katingkang de lei. Zaine Congress gu leader Rahul Gandhi ne sa ze Miss India ge Dalit zai tribal mpuimi hezatme zi lamei nggamei pa ne pie gai de lei ze kacheu de lei. Kagene chige Dalit, tribal zai OBC hezat mpuimi mezi kat tu ngga lei ze kacheu de lei. Media mansa paume ramme â dance, helimlimbe music heleutewbe, cricket kantabe zaine Bollywood merasam â dam bam lu kagene helu tâtewme Indiaram ge zaine labour tâtewme rasam â dam mak lei ze kacheu lei. Zaine Botswana kedei ge kedeirei ge pakenabe dilangbe telui chu hega diamond ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zuadina pemi ze US dollar gene 100 million gu lei. US dollar gene Indiaram gu rangkâng hangge convert tew gai dezaine crore 10 ria gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi nemai kepaîkeu zie 25 ntak mai ge Maharashtra benai Rajasthan State ge tebeitewmi gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Lakhpati Didi Sammelan ge du bam gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Maharashtra ge Jalgaon ge zaine Rajasthan ge Jodhpur ge tebeitewmi gu lei. Zai chipau changge Lakhpati Didi Sammelan ge bam gai gu lei ze kacheu de lei. Tingchua zat 11 minute 15 aigumbe hi dezai. Zaine Haryana State ge henai kum wang rabe hebaikeu hezie 1 mai dezaine State Assembly gu election bam rabe ze postpone tew gai ra hang Indiaram gu Election Commissionme ze Haryana gu BJP unitsme bau ne kiam de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Israel menai Palestinian Hamas sipaime kakge Gaza ge hereitew ze bambe ceasefire hereitew nsau ra hangge Hamas delegationme Egypt ge nguampau ra hangge tat ku lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.